¿Qué pasa, chavales? Estamos aquí un nuevo video para el canal de Andrew, porque estoy aquí con la cuenta de mi hermano y este vídeo se lo voy a subir yo a su canal. Bueno, he dicho que que yo os voy a enseñar todos los brawlers para que veáis que es más bueno, muy bueno. Vamos, que ya, puedes enseñando, ¿eh? Pero hoy le tocó Sprout y Mortis. Pero espérate, amigos. Mirad. Voy a enseñar yo mis brawlers. A ver. A ver. Este soy yo, ¿vale? Mirad, brawler. Mortis, fuerza 9, como podéis ver. Pero ¿eh? Y hoy me tocó Pro gracias al campeonato. Bueno, ahora mi hermano va a ir jugando y eso, ¿vale? Y hola, Andrés. Hola, ¿qué pasa, chicos? Estamos en un nuevo vídeo para el canal. Y bueno, es que voy a hacer hace 6 meses o 5 o 4 me sale Brawl Stars. Casi un año, mejor dicho. Y ya tengo 16.000 copas más. Y bueno,